8 apa? A. A. Di politik. Das Parlament, das Rathaus, der Politiker oder die Politikerin, das Gesetz, das Theater, die Bühne, der Regisseur oder die Regisseurin, der Schauspieler oder die Schauspielerin, der Zuschauer oder die Zuschauerin, die Kunst, das Bild, der Maler oder die Malerin, die Ausstellung, das Museum. Okay, good. Next, nomor 9. 9. Gebäude, Säule, dann bis Wolf. Good. Sport, Säule 16 bis 18. Politik, Säule 2 bis 5. Musik, Säule 13 bis 15. Einwohner, Säule 6 bis 9. Okay, good ya. Nah, sekarang di bagian B, we hören dan hier das Gespräch. Bitte kreuzen Sie die Versi richtig oder falsch ya. Saya akan putarkan audio, nanti kamu yang kreuz richtig oder falsch ya. Hey Eva, wo warst du letzten Freitag? Wir haben dich beim Volleyball vermisst. Ich war mit Hanan in Wien. Wir haben dort 4 Tage lang Urlaub gemacht. Und? Schön war's, cool. Wir sind viel durch die Stadt gegangen. Das war anstrengend. Viel gegangen? Wahrscheinlich seid ihr jede Nacht ausgegangen, stimmt? Ja, auch. Aber wir haben auch viel angesehen. Eine Ausstellung von Egon Schiele im Museum Leopold. Die war total schön. Und im Burgtheater waren wir auch. Und keine Musik, keine Konzerte? Oh doch, im Flex war ein Konzert von Clara Lucia. Und in der Clubdisco im Volksgarten, da war super Musik zum Tanzen. Die Musik eben, die Hanan und ich gern hören. Lara Lucia? Von der habe ich noch nie gehört. Ist sie gut? Oh ja, die ist echt gut mit ihrer Band. Cooler Sound. Und sonst? Wie findest du Wien? Mir gefallen die vielen alten Gebäude am Ring und in der Innenstadt. Und es funktioniert einfach alles gut. Die U-Bahn, die Straßenbahnen. Du warst doch letztes Jahr auch dort, oder? Ja, ich war echt positiv überrascht. Ich habe gedacht, Wien ist eine langweilige Stadt. Aber das stimmt echt nicht. Es war total viel los. Ich fahre bestimmt noch mal hin. Hey Eva, wo warst du letzten Freitag? Wir haben dich beim Volleyball vermisst. Ich war mit Hanan in Wien. Wir haben dort 4 Tage lang Urlaub gemacht. Und? Schön war's, cool. Wir sind viel durch die Stadt gegangen. Das war anstrengend. Viel gegangen? Wahrscheinlich seid ihr jede Nacht ausgegangen, stimmt? Ja, auch. Aber wir haben auch viel angesehen. Eine Ausstellung von Egon Schiele im Museum Leopold. Die war total schön. Und im Burgtheater waren wir auch. Und keine Musik, keine Konzerte? Oh doch, im Flex war ein Konzert von Clara Lucia. Und in der Clubdisco im Volksgarten, da war super Musik zum Tanzen. Die Musik eben, die Hanan und ich gern hören. Lara Lucia? Von der habe ich noch nie gehört. Ist sie gut? Oh ja, die ist echt gut mit ihrer Band. Cooler Sound. Und sonst? Wie findest du Wien? Mir gefallen die vielen alten Gebäude am Ring und in der Innenstadt. Und es funktioniert einfach alles gut. Die U-Bahn, die Straßenbahnen. Du warst doch letztes Jahr auch dort, oder? Ja, ich war echt positiv überrascht. Ich habe gedacht, Wien ist eine langweilige Stadt. Aber das stimmt echt nicht. Es war total viel los. Ich fahre bestimmt noch mal hin. Was ist das?
Nummer 1. Eva und Hannah haben eine Reise nach Wien gemacht. Falsch. Oke. 2. Es war anstrengend, weil sie viel zu Fuß gegangen sind. Richtig. Mhm. 3. Sie haben eine Ausstellung besucht. Richtig. Gut. 4. Der Freund von Eva kennt Clara Lucia. Falsch. Hmm. Oke, gut. 4. Eva findet die alten Gebäude in Wien schön. Richtig. Mhm. 6. Evas Freund findet, dass Wien langweilig ist. Falsch. Oke, good ya. Nah, sekarang kita kembali ke dalam materi yang ingin saya ceritakan, yaitu ke dalam, oke, nanti kamu di kursus sendiri, kamu bisa baca ya. Di sini nanti ada Stadtland, Darwin, dan lain sebagainya. Kita bahas setelah kita bahas ke sini dulu ya. Oke, nah kita akan bahas tentang apa? Konjungtif coy. Konjungtif coy itu apa sih? Yaitu penggunaan modal verben yang berbentuk konjungtif atau kata kerja dalam bentuk konjungtif juga bisa. Nah, konjungtif joy ini digunakan untuk apa? Untuk habiten. Nah, apa salah satu ciri khasnya? Yaitu bentuk modal verbennya dalam bentuk preteritum, tapi dikasih umlaut. Kalau dalam bentuk preteritum kan nggak dikasih umlaut ya, tapi di dalam konjungtif joy itu diberikan umlaut. Seperti perumpamaannya bahasa Inggris itu kayak can sama could. Nah, could itu kan lebih sopan ya. Nah, seperti itulah. Nah, couldn't see gitu ya. Couldn't see, couldn't hear. Nah, gitu. Jadi, kalau kita menggunakan konjungtif joy itu lebih sopan bawaannya. Mari kita bandingkan dari 3 narasi yang di sini. Ada gambar A, B, dan C. A. Kannst du mich bitte abholen? Maksudnya apa nih? Kamu bisa jemput saya nggak? Gitu kan? Oke, itu mungkin nomor A, gitu ya. Eh, Ya. atau bagian 2. Können Sie bitte meine Karte steren? Nah, ini ada Könnten Sie bitte meine Karte steren? Itu lebih cocok mungkin gambar C, sepertinya ya. Atau nomor 3. Gib mir bitte die Nummer von meiner Karte. Tolong berikan saya, nggak pakai tolong malah ini. Berikan saya nomor dari kredit card saya, gitu ya. Nah, dari 3 bentuk kalimat ini, ada kalimat 1, 2, dan 3. Tiga-tiganya sama-sama minta bantuan. Kannst du mich bitte abholen? Könnten Sie bitte meine Karte sperren ama gib mir? Tapi, tingkat politeness-nya itu yang berbeda. Kalau nomor 3, gib mir bitte die Nummer von meiner Karte. Itu kan kesannya menyuruh ya, gitu. Makanya kita menggunakan imperatif. Kalau bagian ke-1, ini pakai modal verben. Kannst du mich bitte, ini normal. Tapi nomor 2, ini lebih polite. Karena kita pakai konjungtif joy. Könnten Sie bitte meine Karte sperren? Nah, pada saat inilah kita menggunakan konjungtif joy zu jeder Situation eine höfliche Bitte geben. Jadi kalau kita mau minta atau bitten eine höflichen Bitte, kita bisa menggunakan konjungtif joy. Gitu. Bagaimana bentuk konjugasinya? Kamu nanti akan lihat di bagian rangkuman. Di sini ada bentuk, nah, perhatikan. Jadi, ini kan kita karena konen ya. Konen, karena ada bentuk konjungtif kan, ada banyak lagi gitu ya. Sesuai dengan model verbnya. Kita menggunakan kata kunnen yang artinya dapat atau bisa. Dalam bentuk preteritum kan jadi könnte, konntest, dan lain sebagainya. Tapi dalam bentuk konjungtif joy, kita tambahin umlaut. Itu yang membedakan antara dia bentuk preteritum dengan bentuk konjungtif joy. Maka jangan sampai salah dalam penggunaan umlaut di dalam kalimat tersebut. Karena akan berbeda maknanya. Oke? Seperti biasa, Ya. ini dalam kalimat pasti tata letaknya sama kayak modal verben ya. Oke.
Coba bagian C. Di sini ada situasi dan juga di sini ada permintaannya. Kalau kamu bisa bikinkan kalimat, contohnya, Sie haben ihre Geldbörse vergessen. Dia sudah lupain dompet nih. Kira-kira dia minta apa nih? Oh, misalnya dia minta mir Geld leihen, meminjamkan saya duit. Oh, kalau saya pakai dalam bentuk politeness-nya ke kamu, misalnya kalau kamu kan pakainya du ya. Könntest du mir Geld leihen? Nah, seperti itu. Oke, dan lain sebagainya. Coba 2, 3, 4, 5, silahkan. Zwei. Könnten Sie mir bitte Oke. Könntest du bitte meinem Handy telefonieren? Mhm. 3. Könnten Sie bitte etwas für mich ausdrucken? Iya. Könntest du bitte mich anrufen? Sepertinya nomor 2 dan 4 ini kebalik ya. Ihr Handy ist weg. Handphone kamu rusak. Nah, kamu minta adalah könnten Sie mich anrufen? Boleh nggak kamu nelfon saya? Kalau nomor 4, baterai kamu kan handphonenya habis. Baru kamu boleh Ya. ngomong, könnte ich mit deinem Handy telefonieren? Bisa nggak ya saya dengan telepon kamu nelfon gitu ya. Pun Ja. Und konntest du bitte noch ein bisschen warten? Oke, good ya. Nah, untuk menjawabnya kita punya beberapa macam. Jadi kalau misalnya kita minta informasi nanya, Könnte ich bitte mit deinem Handy telefonieren? Bisakah saya bertelepon dengan handphonemu? Ada 2 jawaban. Kalau positif, ya can. Kalau yang ke negatifnya kita bisa ngomong, tut mir leid, mein aku is leer, dan lain sebagainya. Oke, kembali kita mengerjakan hubung subuhnya. Silakan kamu kerjakan dulu. Untuk hubung subuh, silakan dikerjakan di bagian nomor 6. Seperti biasa ya. 6A, 6B, kamu menggunakan konjungtif cuai. 6C juga di sini ada situasi, kamu silakan menggunakan komprehensive juga dalam konjungtif cuai. Dan saya ingin coba kamu ngerjain nomor 7A aja. 6A, B, C, 7A. Ya, silahkan. Genau.
John? Sudah, Frau. Oh, coba. Teks A. Nomor 1. Konten die minor Kartosferen. 2. Konntest du für mich einkaufen? 3. Könntet ihr mir helfen, bitte? 4. Könnte ich bitte einen Kaffee haben? 5. Könntest du mir die Tür aufmachen? 6. Könnten wir uns später treffen? B. Nummer 1. Könnten Sie mir bitte helfen? Nummer 2. Könnten Sie das bitte wiederholen? 3. Könnten Sie bitte auf mich warten? 4. Könntest du bitte Brot mitbringen? 5. Könnten Sie bitte ins Büro kommen? 6. Könntest du mich bitte abholen? Oke. C. A. Konntest du bitte mein Medikament nehmen? Mhm. C. Könntet ihr bitte eure Zimmer aufräumen? Mhm. Könntet ihr bitte das Radio leise machen? D. Könnten Sie bitte diese Datei drucken? Könnten Sie bitte in meinen Raum kommen? Mhm. Oke. Sie Sekarang wollen oke. Oke. Sekarang 7A. ja, Student A, right? Hopefully, 2, 2. Is there hopefully? There hopefully. Sehr There hoffentlich. hopefully. Right. Rani. Unhopefully. Mhm. Siap. Here. Unhopefully. Mhm. Hopefully. Oke. 4, 5, hoffentlich. Sudah. 6. There hopefully. Mhm. 7. Unhopefully. Mhm. A. Hopefully. Oke, good. Terakhir saya kasih tugas ya sama kamu ya. Tugasnya adalah Ya. bagian D. D di sini adalah kamu diminta untuk membuat dialog. Ada dialog A dan dialog B. Tapi kamu bikin dua-duanya ya. Nah, di sini kamu bikin kalimat sesuai dengan clue-nya ya. Di nomor 1 butuh apa? Apa namanya? Pensil, terus ada termin, lalu ada apa, dan lain sebagainya. Nah, kalau untuk yang responnya adalah tangan ke bawah, berarti misalnya dia tidak bisa apa namanya, mengiyakannya, gitu ya. Kalau yang Ya. ke bawah dan lain sebagainya, seperti itu. Yang A dan yang B. Itu aja tugasnya. Lalu terakhir besok kita akan hari Rabu ya. Ini nanti kamu kerjain ininya apa namanya di kosakatanya ya, dikerjakan sendiri. Ya. Nah, kita terakhir itu nanti akan di capital Z. Oke. Ini nanti aja ya. Hari ini sebenarnya kamu bisa baca sendiri sama kayak tadi Run Umbring tentang informasi kota, Witrosis Pisat, Golik Pisat, Paris Inen Visi, Basukat Inen, dan lain sebagainya ya. Ini kalau kamu sempat untuk baca dan jawab pertanyaan ini juga nggak apa-apa, tapi kalau eh, tidak juga udah oke, lalu aja karena ini juga akan nanti keluar lagi ya. Oke, secara Ya. garis besar seperti itu. Ada yang mau ditanyakan?
Untuk materi kita, konjungtif zwei dan juga preposisi dan juga Nebensatz, apa namanya, adjektif Deklination. Alles klar? Eh, mau nanya, Frau, kalau Boleh. adjektif deklinasi itu kalau misalnya preposisinya akusatif atau datif, kita juga ngikutin itunya ya. Kalau apa? Kalau misalnya preposisinya datif, misalnya mid gitu, Hah? terus berarti adjektifnya itu mengikuti preposisinya juga gitu ya. Iya, ngikutin kasusnya. Mit dem Oke, oke. schwarzen Rock. Ich gehe mit dem schwarzen Rock. Ich gehe ohne den schwarzen Rock. Gitu. Ini itu kan sebagai adjektif deklinasi untuk kata benda tersebut ketika dia disandingkan dengan adjektif. Tapi kamu tahu posisinya mau nominatif, akusatif, dan datif itu depends on penempatannya dalam kalimat. Dan juga tambahannya adalah kalau dijadikan tambahan sebagai diikuti preposisi. Oke? Oke, Oke, ada sudah lagi sih, yang mau Frau. ditanyakan? Sudah jelas, Frau. Ya, itu aja ya dialognya. Silahkan divariasikan. Dua bagian itu menggunakan konjungtif zwei. Kalau kamu mau tambah-tambahin menggunakan preposisi juga boleh. Kamu tambah-tambahin dengan adjektif deklinasi. Nah, gitu ya. Oke, Hari ini segini dulu. ya. Kita ketemu lagi nanti hari Rabu jam 11. Dankeschön für heute. Tschüss, auf Wiedersehen. Thank you. Auf Wiedersehen, Frau. Danke. Ya.